Aphrangsi kadokave aphanta kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte Karbi Prime Time birta angton pen arju-ik tha. CAA ke khei aprisam lasi varnangji pu Assam Jatiyatabadi Yuba Chhatra Parishad atum kehang padosi Howraghat along ta kachesong padopon. CAA aron padolo pu alam Urmi arni Bharat Sorkar pen kapachethang aphijong detpi angkang laso aron aphan kachesong padopon. Lasonsi Assam Jatiyatabadi Yuba Chhatra Parishad Howraghat longri arlo pen kachesong padodun. অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ আৰু কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ, জিলা ছাত্ৰ উচুকাৰ সৌজন্যত আজি আমি পুত্তলিকা দাহ কাৰ্যসূচী অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আমি 2019 চনৰ পৰাই গণতান্ত্ৰিক আন্দোলনখন অব্যাহত ৰাখিছিলোঁ। কা আন্দোলনত আমাৰ পঞ্চ শ্বহীদ হ'ল কা আন্দোলনতে। তাৰ বাবে আমি হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক জগৰীয়া কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু সৰ্বানন্দ সোণোৱাল চৰকাৰখনক। আমি ক'ব খোজোঁ যে অসমখন এখন চৰণীয়া পথাৰ নহয় যে তেওঁলোকে অসমখনক ডাষ্টবিনৰ দৰে ব্যৱহাৰ কৰিব। আমি পূৰ্বৰ পৰাই যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ দাবী আছিল যে inner line permit, এই ইনাৰ লাইন পাৰ্মিটখন যদি আজি তেওঁলোকে লাগু কৰা হয়, তেনেহ'লে বহিৰাগত আজি এই আমাৰ অসমখনত তেওঁলোকে স্থান দিব নোৱাৰিলে হয়। সেইকাৰণে আমি কৈ আছোঁ, কা আমি কেতিয়াও নামানো, মানা নাছিলোঁ আৰু নামানো। কাখন যদি উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ কাৰণে যদি বেয়া হয় আৰু আপোনাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ, ডিমা হাছাও আৰু নাগালেণ্ডৰ কাৰণে যদি বেয়া হয়, তেনেহ'লে অসমৰ কাৰণে কেনেকুৱাকৈ কাখন ভাল? তেওঁলোকে সেই উত্তৰ আমাক দিয়ক। আৰু আইনীগত যুঁজো আমাৰ চলি আছে আৰু ৰাজপথৰ আন্দোলনো আমাৰ চলি যাব গণতান্ত্ৰিকভাৱে। জয় আই অসম। আজি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে বকলা আঞ্চলিক সমিতিৰ উদ্যোগত আজি আমি পুতলিকা দাহ কৰিছোঁ। আমি এখন চৰকাৰ সকীয়াই দিছোঁ যেন কোনো কালে বিদেশী বোজা আৰু অসমে নলয় আৰু ল'বও নোৱাৰে। আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে প্ৰতিবাৰ কৈ আহিছোঁ যেন অসমীয়া আৰু বিদেশী বোজা নলয়। তৎসত্ত্বেও এখন চৰকাৰে বলপূৰ্বকভাৱে ফেচিবাদী, মানে, চৰিত্ৰৰে তেওঁলোকে এই কাখন তেওঁলোকে গৃহীত কৰিব লৈছে। আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে গৰিহণা দিছোঁ, ধিক্কাৰ জনাইছোঁ এখন চৰকাৰক। আৰু বেছি দিন নাই, এখন চৰকাৰ আপোনালোকে ভালকৈ জানে ল'ৰা ৰজাৰ কি অৱস্থা হৈছিলে, একেধৰণে এখন চৰকাৰৰ পতন হ'ব। আমি অসম জাতীয় যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে এই কথা সকীয়াই দিছোঁ। এই বিজেপি ফেচিবাদী চৰকাৰখনে বিৰুদ্ধে এই কা যোনটো বলবৎ কৰিলে, হুংকাৰ দি থকাৰ পিছত অসমৰ ৰাইজৰ কথা তেওঁলোকে নুশুনিলে। সেইকাৰণে আজি আমি উচুকা তৰফৰ পৰা আৰু যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ পৰা আজি হাওৰাঘাটত আজি তেওঁলোকৰ তিনিজনৰ প্ৰতিমূৰ্তি দাহ কৰা হৈছে। কাৰণ আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে কা অসমত কেতিয়াও মানি লোৱা নহ'ব আৰু মানি লোৱা নহয়। আৰু অসম এখন চৰণীয়া পথাৰ নহয়, যোনে তোনে আহি ইয়াত যি টি ময় বটলি কৰিব। সেইকাৰণে আমি এই আপোনালোকৰ যোগেদি ক'ব বিচাৰোঁ যে এই বিজেপি চৰকাৰ, এই বিজেপি মিছলীয়া ফেচিবাদী চৰকাৰ, কাৰণ জাতি মাটি ভেটি কোৱা চৰকাৰখনে আজি অসমৰ খিলঞ্জীয়াৰ ওপৰত তেওঁলোকে যোনটো বৰ্বৰ অত্যাচাৰ কৰিছে, সেইটো আমি কেতিয়াও তীব্ৰতৰভাৱে আমি মানে গৰিহণা দিছোঁ। আৰু অনাগত দিনত যদি কা যদি অতি সোনকালে যদি বাতিল নকৰে, তেতিয়াহ'লে আমি তীব্ৰতৰ আন্দোলন হ'ব, গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন হ'ব। তেওঁলোকে যিমান মিলিটাৰী ফ'ৰ্চ, যিমান যি নলগাওক কিয়, আমি ৰাজপথৰ আন্দোলন আৰু তীব্ৰতৰ কৰিম বুলি আমি আজি এই আপোনালোকৰ যোগেদি এই ৰাজপথৰ আন্দোলনৰ পৰা তেওঁলোকক হুংকাৰ দিব বিচাৰোঁ। এই হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বাধীন চৰকাৰখনক আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ, নৰেন্দ্ৰ মোদী আৰু অমিত শ্বাহৰ যোনটো ময়মতালি অসমৰ প্ৰতি, তেওঁলোকে অতিয়ে এইটো বন্ধ কৰিব লাগে বুলি আমি আপোনালোকৰ যোগেদি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ। Niphai 13 arni Phuloni constituency keparlo Center Kanya Tisso arong Prodip Tisso lapen Jyoti Killingpi asopi Jirmili Tissopi arta 23 kedamtang arni Matijong niphai 25, 2023 mate 2023 arni pen hem pen hithi dunji pu pen bar plot nonpu anta hem nangcheleledet. Jirmili Tissopi penan kedotang ningkan 3 chok-etlo lapen apenan amen Phusar Teron. Asopo inut arta ningkan 2 ra achitimlo. Chiri an ke chiri-etlo bonsitame chethek ponlongledet ajok api apo lapen ahem asor atum manghu mangram asonsi nangmandetlo. Asopo abang kaiketa asarpi aphan kachiri ingjinso meme parlo puta achor Phusar Teron pen pherangke athengno nangthandun. Lasi prapjin pen Karbi Anglong atok ano kedo atum aphan choningrilo. Theklong bang aling sitame la kelongdam phone number 6900976982 lapen 9365395492 along humri ra pachini-iktha pusi kangbodet apai pen choningri padopon. Nelitum arong ke Phuloni constituency ahomosti lo, lapen Center Bazar Kania Tisso arong lo, lapen non kangbochok abang ke Neli sopi Jirmili Tissopi lo. Lapen neli men abang ke Jyoti Killingpi, lapen neli chor amen ke pini Prodip Tisso pulo. Nangli la nangli sopi chetheklongledet ke arta ko-an bak do kali? Neli sopi arta ke penang pen ke 21 years lo. Oh, 23 years lo neli sopi arta. 23 years. Nanglitum tangte la chetheklongledet pen ni ko-an pen lo chetheklongle nanglitum? Kechethek-ik longle ke neli sopi aphan ke neli chethan ning oi. Neli sopi ke pinanso, o neli hem vanglo. Anke bojar dun lang pai pu. Center bojar kedun. 25 December Christmas Day arni. Adap 10ta baji hem pen kedam. Bojar dun lang pai pu ma non pu ta hem vangvedetlo. Neli lahai paper media kachipi-ik-edet alam ke kachonghong loklo arnivang ta neli sopi aphan. Arnisi bak khobor nangchikuriji mene pusi neli ke nanglitum along ta paper media ta neli nangchipi-ik-edetlo. Lapen te neli chiri dunpiklo. Guwahati anta neli chiri damlo. Nagaon, Dengaon, Parkhowa anta neli chiri damlaplo. Sang ta neli chelang-olo. Karbi aron anta neli cheklem-etlo. Netum puriar along anta ne khobor birta chelong-et, chiri-et ta thangnat khobor ta chelongledetlo. Nanglitum chetheklongle ke Matijong tarik 25 pen non an ke phre, pini phre, tarik ke 13 anlo. Laso angbong pen nanglitum nohok tame thang abirta ta chelonglepin lang ma? Chelonglepin lang thang abirta ta. Kachiri dun ta ahem asor dak ne hem dokok husi bojar dun lang pu damjui amat. Ahem asor pen pensi Guwahati Nagaon anta nangchiri dunlo ahem asor ta. Ante ahem asor pu ke konat lo kele ke la nangli sopi ke? Neli sopi kele ke Kaziranga Rongkoi Tisso arong, Rongagura side, lapen te apenan hai amen ke Phusar Teron pu, aso amen ke Kimson Teron pulo, neli sopi amen ke Jirmili Tissopi pulo. Hala nangli sopi akong-er arta ko-an dopo? Neli sopi akong-er ke 2.5 bosor lo non. So pinso ma so aro? Pinso so. Pinso so. Ante nanglitum la thana along pini missing report ason pini kipi dolo ma? Thana along ta neli hopta isi pen aphi ke missing report chetok ampitlo, neli sopi bojar kedun pen vangvedet amat sir, non puta che khobor chelonglepin lang. Lasi nangtum nangrapdun nangji pulo, nangripipo pusi nangpulo thana asor ta. Galak ke kang po dia ta, ke phone pini ke chepon ason do ma? Phone ta cheponpe. Anke non nanglitum ke ante la, non nangli sopi aphan kopilo kipudun, kipu kangtung, chiningri kangtung? Neli sopi aphan ne chiningri ke, pai Jirmili, nangli ne so akebisi lo ne nangphan nangchinghon o. Nohok le do sitame pai Jirmili, nephan khobor birta nangchikuri vek no pai. Nang kopi apot nangning ke-oi si hem pen bojar dunji pu de kedamjui ma. Anta ne kechinine hem pen kedam ke aning arong chen vang tu daprang tu de pai pu ne kipudun. Aning arong chen hem pen kedam ke. Hem pen kopine ke pasai pasoi lapu ke ave di? Neli ke neli bang ave laso ahut ke. Pinanso banghini hem kedo ke. La neli sopi akleng abang kong-er kelong amat. Laso ajo ta neli ke hadak si dokoklo. Seta ne sopi kedam ke aning arong chen amatsi neli majok aphan ta koi-ik-e. Pine la, nangli sopi pen la nangli osa pine kachebohong pasai pasoi ason nanglitum. Pinanso alam neli chininedetlo. Neli sopi chelongloklo pulote lale. Mo pinanso banghini do chom ahut le ajat alam sitame nangpachethan nang. Neke non ke choningri ke. Langhin pen Sarpin Pokro report, KAT News. Khatkhati Sunday Bazar along atumi arni kangsam apor ihum ahem pen araki ahormu heroin neplong pusi KAT News apherangke pen birta ripdun. Khatkhati thana keparlo Khatkhati Sunday Bazar along atumi raikom saikhi atum ihum ahem ritarlip damsi ihum ahem pen araki ahormu sabun ahomarlo pen araki ahormu heroin 294.92 gram pen Manipur Tamenglong asor Lathara aphan nepcheklo. Raikom pen kapachini ateng ke keneplong abangphu ihum ahemsi kaboha kedo. Lapen kandit arlo kebijoi theklongsi araki ahormu neplonglo. Non malomso apor aphan dihin amung tonik. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo phit puthot birta along vangtheklo. There niphai 13 arni Diphu CEM bungalow athengno along four lane atovarpi section kethom Langhin malom longle compensation kipi pedet aputhak Podmo Teron lapen beneficiary atum mate longle kedunvek ahemphu atum kelong nangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen kipipon serakji aphan lamthe chepaklang. Pini nelitum ladak kevang nangkok athe abangke lake kedamtang arni setame nelitum laso aputhak abangke chesong olo lapen choningri ta choningri pon olo, la highway aputhak abangke nanglitum ta chinipo. Karbi Anglong highway vanlo pu pen ke pinan atum abangke ning ke-oi lapusonsi dolo, kopi pusi ning ke-oi nangkok ma, athe labangke pini arni ke tovar tangrangrang asonsi manlo, along kan along section e tovar tanglap asonsi manlo. Setame pini arni ta hala longle kedun vekvek inglong aso atum pini arni ta sorkar pen kipipon compensation pini arni ta longponpedet lapusonsi theklonglo. Lapen ako ladak along kelongponpedet ajok kedamtang arni setame CEM sir along vanglo, hala CEM sir aphan nelitum than pajirmilo. Je lapuson lapuson akesung dolo. Alangli alam toi ateng pen Amarsing Tisso mate Land Revenue Department a EM lo. Hadak Amarsing Tisso along damtha pulo, nanglitum chingkidam kesung keboi alam chethan namo, bang nang-ingsai pidun ikpo pulo. Setame nelitum aphi haladak kedam ahut abangke Amarsing Tisso kehai abangke nelitum akesung akeboi mate la beneficiary atum akesung akeboi karjuji pu aphan ne masap ta aning hangponpedet, alangli abangke karjuilo halabangso arni abangke. Karjuilo, pini arni ta nelitum ribomlo, kachingkiji aphan bor-ipiklo, setame chingkipon longledetlo alangliphan ke. Lasi pini lethot setame CEM sir along vang nangkoklo lapen alangliphan setame pinon het birta longlo, alanglitum dak gate along kedo a-guard ateng patang ne alangli ladak Diphu ave pusi nelitum chinidun. Lasi labangso media ahoi pen CEM sir aphan pachini kangtung mai lapu henlo. Je prapjin pen ladak longle kedun vekvek atum abangphu dukpiklang, halatum aphan prapjin pen kelongvek nangji, sorkar pen compensation kipipon apot alanglitum aphan pipon tha pusi nelitum ahin pen choningrilo. Lapen ako ladak along isi kemanghu meme kethekdam long abang kopilo, hako pen do bisar pusar akai pen kedo, haladak Karbi lapen Chenglok ke-ongdung atum ke inglong aso atum saidelo, non hadak kedo atum ke section 2, 3, 4 puno. Setame halatum alongle kedo vekvek atum ke genuine land owners atum ke pini arni ta tangka chelong vangve. Setame komane alongle kavepin atum abangke pini arni lakh lakh akuti kuti lapusonsi theklonglo. Pinpur dam me non la Land Revenue Department along official Tarun Rongpi akehai setame alangli ke longle pu masa avelo. Ke Siliguri along puke. Setame alangli ke pini crore tangka ladak pen longponlo, lason thakthaksi komane Bimol Terang puno lapen Probin Hanse puno. Alanglitum Land Revenue Department atum alongle avepin atumlo. Setame alanglitum pini crore crore tangka uthai-etlo. Lasi labangso aputhak abangke nelitum ahin pen ke ningduk chepaklanglo, athema alongle kedunvek atum abangke longlesi pini abangke komane alongle kavepin kavepin atumsi halapusonsi longlap asonsi manlo. Lasi labangso aputhak abangke CEM sir abangke prapjin pen ingsaivek nangji ladak, lapen ladak along kacherap Tarun Rongpi puno, lapen ladak Probin Hanse puno, lapen Bimol Terang puno, lapen akaprek kaprek do ta hailang mene. Lasi halatum anta ingnanglap nangji lapen kelonglevek atum anta pipon nangji. Non ako ilitum langpon sinang. Ladak along ke-ongdung ke 90% puke pini arni anta compensation kelongle lapusonsi dolang. Ajahak atum abangke tangka maha kedo atum abangke Karbi Anglong Autonomous Council ingsai ponpedet, alanglitum aphan akangsai pi ponpedet ajoine sai jokji alanglitum churung churek pen setame alanglitum High Court along dam nangkoklo, bonsetame non pini ladak Dupsong ajak atum kevang un-e dokoklo. Halahai atum abangke kedukdet keboidet pu ajoine High Court pen, High Court along pen alanglitum dam thekthedetlo, mate advocate fees abang alanglitum afford thekthedetlo. Si sai jokji pini ladak vang nangkoklo CEM sir pen kachingki aphan. Lasi pini abang chetongtedetlo, lasi ning thelo kevangjilang arni prapjin pen CEM sir nelitum aphan mate la beneficiary aphan chingki ponsi alanglitum akesung keboi aputhak ingsai ponpo pusi ning thelo lapen jongsi la beneficiaries atum aphan mate la inglong aso atum aphan jongsi lang kapangthre ponbomlang alanglitum akemang ateng ardi pi ponpedet pulo tangte kevangjilang arni ke pini ta India ke democratic country lo mate lake badu achinlo, democratically kopima keklem nangji asai abangke nelitum klem ponpo lapen ladak along ke adai kachenai ke CEM sir pen chenglok ladak ke Land Revenue Department atumsi adai che-en nangpo, jongsi sungdet boidet pute nelitum agroup kachesonglo. লগতে আমি CEM ছাৰক লগ কৰিব আহিছিলোঁ। CEM ছাৰে আমাক লগ কৰি পেলাই অমৰজিৎ ডাঙৰীয়াক আমি যি কাৰণত আহিছোঁ, আমি আমাৰ হাইৱেত আমাৰ যিটো ফ'ৰ লাইনত মাটি গৈছে, সেই মাটি যোৱাৰ আমি ক্ষতিপূৰণটো আমি পোৱা নাই। নোপোৱাতে আমি CEM ছাৰক লগ কৰিব আহোঁতে CEM ছাৰৰ ডাঙৰীয়াই আমাক অমৰ কিশোৰ ডাঙৰীয়াক লগ কৰি পেলাই তেখেতৰ বাংলোতে কথা আলোচনা কৰিব বুলি পেলাই আমাক উপদেশ দিয়া মতে আমি CEM ছাৰৰ কথা মতে আমি অমৰ কিশোৰ ডাঙৰীয়াক আমি লগ কৰিব আহিছিলোঁ কেইদিনমান আগতে। আহোঁতে আমাক অমৰ কিশোৰ ডাঙৰীয়াই আমাক লগ নিদিলে। লগ নিদিয়াতে আমি গুচি গ'লোঁ। গুচি যোৱাৰ পিছত আজিলৈকে আমাক আকৌ CEM ছাৰেও আমাক গুৰুত্ব নিদিলে আৰু ইফালে অমৰ কিশোৰ ডাঙৰীয়াই তেখেতে আমাক যিটো, ছাৰে আমাক যিটো উপদেশ দিছে, সেই উপদেশ দিয়া মতে আমি অহাত আমাক গুৰুত্ব নিদিলে। সেই গুৰুত্ব নিদিয়াতে আমি আকৌ এতিয়া আজি আহিছিলোঁ CEM ছাৰক লগ কৰিবলৈ। CEM ছাৰক ক্ষতিপূৰণ ফ'ৰ লাইনত মাটি যোৱাৰ সন্দৰ্ভত আমি যিটো প্ৰাপ্য পাব লাগে, সেই প্ৰাপ্য পোৱাৰ কাৰণে আমি ইয়াত যেনেকৈ আহিছোঁ, তেনেকৈ যেন CEM ছাৰক আমাক গুৰুত্ব দি পেলাই আমাক ক্ষতিপূৰণ আমি যিটো পাব লাগে ফ'ৰ লাইনত মাটি যোৱাৰ, সেইখিনি ছাৰে পোৱাৰ কাৰণে আমি এতিয়া ছাৰক অনুগ্ৰহ কৰিছোঁ যে আমি অতি শীঘ্ৰে আমাক দুখীয়া ৰাইজক আমি একেবাৰে আমি এতিয়ালৈকে এটকাও পোৱা নাই। সেই এটকাও নোপোৱাৰ কাৰণে, ফ'ৰ লাইনত মাটি যোৱাৰ এটকাও নোপোৱাৰ কাৰণে ছাৰক আমি বাৰে বাৰে ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ যে আমি যাতে আমাৰ প্ৰাপ্যটো আমাক ছাৰে আমাক অলপ গুৰুত্ব দি পেলাই, আমাক অলপ চকু চাই পেলাই, হেৰি, ভাল চকুৰে চাই পেলাই আমাক যাতে আমি প্ৰাপ্যটো আমি পাওঁ, ছাৰে আমাক গুৰুত্ব দিয়ে। এইটো কাৰণে সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি এতিয়া এইখিনিকে কৈছোঁ। আৰু বাৰে বাৰে আমি দুখীয়া ৰাইজে কিমাননো গাড়ী ভাড়া খৰচ কৰি আহি থাকিম, আমাক অলপ চাওক আৰু যেনেকৈ আমি বিচাৰিছোঁ, অন্যে যেনেকৈ পাইছে তেনেকৈ আমিও যাতে পাওঁ, এনেকুৱাকৈ আশা কৰিছোঁ। সেই আশা কিন্তু আজিলৈকে লিষ্টখন আউট নকৰালে। লিষ্টখন আছে কিন্তু নামটো আছে দুখন পট্টাও। আৰু তেখেতৰ হেৰি মালিকৰ নামত বিনন্দ বাগলাৰী, তেখেতৰ হাজবেণ্ডৰ নামতো পট্টাটো ওলোৱা নাছিলে নম্বৰটো। সেইদিনাখন ইহঁতৰ পট্টাটো আমি চাইছোঁ, আছে সিহঁতৰো, কিন্তু আমাৰ এই তিনি ঘৰটো আমি একেবাৰে পোৱা নাই আৰু। পোৱা নাই, এক টকাও পোৱা নাই আৰু। দুটা পট্টা আমাৰ, দুটা পট্টাৰে, দুটা পট্টাৰো এক টকা আমি পোৱা নাই আৰু তেখেতৰো পোৱা নাই। যি কি নহওক, আমি ৰাইজে যেনেকৈ পাইছে তেনেকৈ আমাক দিলেও আমি সন্তুষ্ট। Pini abirta abang ke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.